salah, tetapi memang lagée nyan jih kenyataan bahwa nyang geutanyoe selesaikan nyoe peukara-peukara kesalahan lama sebagian. Karena salah gabung, kemudian lheueh bergabung juga, kejadian-kejadian baru selama dalam Republik Indonesia. Dan pernah lôn peugah bak media, bak koran, watée lôn tanggapi masalah pelanggaran hak asasi manusia di Aceh nyang ditanggapi lé Presiden Jokowi dan Menko Polhukam. Tetapi geutanyoe di Aceh, terutama nyang tinggai di dalam jih, nyang tinggai di dalam kan ureuëng nyang menghadapi resiko. Malah jih meunyoe taplueng lam uteuen na budé mantong jeuet tabalah kan. Jadi jih kan rakyat sipil, gerakan sipil lagée aktivis kan. Contoh lôn peugah pengalaman selama talakukan aksi damai jameun. Tademo ikeue panseur TNI Polri, ikeue Kodim. Dan tingkat idrop mantong kan hana mandum ureuëng siap kan? Ya. Dan ijih, dan lôn peugah termasuk bak Bang Bakhtiar Abdullah lôn peugah, watée nyan bak Teungku Malik Mahmud juga lôn peugah. Dan salah satu pakon terjadi perundingan selain barangkali untuk menuju ke politik dari persenjataan, karena pengalaman di seluruh dunia nanggroe yang berhasil, di ujung jih kan mandum-mandum akhir jih ngon negosiasi, walaupun mungkin butuh waktu yang cukup lama, tergantung kiban kekuatan. Kiban kekuatan nilai tawar. Nah, nilai tawar Aceh nyoe kan pernah tinggi ketika na gerakan referendum yang besar-besaran. Sampai kemudian harus diberlakukan darurat militer. Bahkan sampai dianggap watée nyan SIRA sebagai sayap politik GAM. Tetapi terlepas dari nyan, SIRA kan lahir untuk memberikan solusi watée nyan. Dari solusi isu merdeka ke referendum, terserah bak rakyat kiban nyang pilih. Tetapi kemudian nyan berakhir dengan MoU Helsinki. Nah, menurut lôn, yang paling penting dilakukan inoe adalah memang transformasi keadaan Aceh ke arah politik yang total, kemudian pada saat yang sama memperkuat perekonomian dan sumber daya manusia. Hana cara laén. Karena meunyoe taharapkan bantuan gob, termasuk dukungan internasional, pih hana mudah. Karena Indonesia pun diakui lé dunia dan lé hukum internasional, termasuk Aceh diakui sebagai bagian Indonesia. Dan nyan meutamah kuat ketika na MoU Helsinki yang langsung tersebut dalam pembukaan MoU Helsinki tanda tangan RI dan GAM. Malah secara ilmu hukum politik dan hukum internasional, penggabungan Aceh paling resmi dalam Republik Indonesia nyang keuh lam MoU Helsinki. Untông na pasal-pasal laén yang memungkinkan membuka pergerakan lagée meuseu tentang hak asasi manusia, hak-hak sipil dan politik. Nah, lôn kira inoe nyang jeuet tamanfaatkan celah nyan. Maka kehadiran lagée partai lokal nyan jadi han jeuet tapeugah, oh, nyan awaknyan ka juga ka lé republik nyoe jih harus di bawah Pancasila. Nyoe kan ureuëng udeb di Aceh. Dan nyan ureuëng-ureuëng beurani, nyang udeb di Aceh nyoe kan ureuëng-ureuëng nyang beurani. Kemudian meunyoe hana siap, payah tajak u luwa, tajak u luwa mantong jeuet taberjuang, mantong. Tetapi juga kan harus na kemampuan untuk nyan, han sép ngon sekedar setiap tanggal tertentu sekedar tapeuék bendera, lheueh taposting keunoe u lapangan, panaih ureuëng, bergerak tanpa terkontrol, hana hasil. Jadi nyang maksud lôn neuk peugah, geutanyoe harus na utakheun perbaikan, perbaikan konsep dan strategi ukeue. Dan salah satu peluang nyan adalah penguatan politik dengan harapan ideologi terjaga. Kiban cara terjaga ideologi kepentingan Aceh nyoe? Teuntée jih tamulai dari ureuëng-ureuëng terdekat. Ureuëng-ureuëng terdekat di masing-masing kelompok. Nyan ban. Man geutanyoe kan nyoe kamoe dalam nanggroe nyoe pun memperhatikan kiban peristiwa i luwa nyang bicah blah nyan juga kan nonton lé ureuëng tiep uroe beredar lam WhatsApp, kiban grup nyoe, grup jih, masing-masing na pemimpin kan. Klaim nyan, caci maki segala macam. Jadi nyoe keuh nyang dimanfaatkan lé ureuëng laén, lé luwa. Nah, maka meunyoe lôn pike, konsep jih geutanyoe harôh leubeh Islami, keumbali membangun persatuan dan na strategi-strategi nyang harôh tabangun secara tertutup. Nah, tetapi hasil jih untuk kepentingan Aceh nyang leubeh jiôh. Si ka tateupeue hanseb peue nyang ka dialami lé Aceh, hasil jih hana maksimum. Tetapi nyan harus keujadian, meuseu MoU Helsinki. Takomplain MoU Helsinki, tetapi nyan harus keujadian, karena watée nyan meunyoe hana MoU mungkin ka laén lom cerita. Maka jih na proses nyang dialami lé ureuëng lapangan nyang terlibat langsung sebagai target, sebagai sasaran operasi watée nyan. Nah, jadi lôn kira nyang paleng peunteng tamulai bahwa lagée haba lôn peugah bunoe, ketika taneuk gerakkan sesuatu, ya silakan mantong secara damai, yang penting bék mencaci maki, bék menyebarkan fitnah, dan bék berlebihan dalam menanggapi termasuk syedara-syedara geutanyoe nyang beda pandangan. Karena Aceh nyoe memang buet ka patah paté, tetapi cara tapeutupat jih supaya bék meutamah patah, payah upah taurot, payah upah taurot. Dan nyan hanya terjadi dengan ileumé, dengan ilmu pengetahuan nyang sép, dengan strategi nyang gét, kemudian dengan jiwa dan hati nyang gleh. Meuhan payah terjadi karena lôn kalon salah saboh keuleumahan internal ureuëng geutanyoe nyoe kan mudah that tersusupi, mudah that tersusupi pemikiran ureuëng laén. Kemudian geutanyoe nyoe, masyarakat geutanyoe kan keinginan, ketika keinginan menjadi tokoh lebih dominan, tapi kon fokus pada berbuat dengan ikhlas. Meunyoe tapeubeubuat dengan ikhlas, tagerakkan apapun, tokoh otomatis jijeuet keudroe, rayeuk keudroe. Dan nyan taalami, taalami kan. Maka jeuet tapeugah, nyan meuseu nyoe jeuet keu tokoh beujan nyan sabe-sabe karu, karu. Jadi jih tokoh tadesain, tadesain ureuëng nyang na potensi tadukung, hana peue tapaksakan diri, hana peue tapaksakan diri nyoe lôn beujeuet keu tokoh. Jadi jeuet han jeuet keu tokoh nyan na intervensi Tuhan jih. Kekuasaan. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Tuhan Allah geuhadirkan kekuasaan soe-soe nyang geukeuheundaki, baik sép syarat maupun han sép syarat sebagai cobaan udeb. Ketika sistem demokrasi berlaku di seluruh dunia termasuk di Aceh, geutanyoe hana lé udeb itunyok lé gob, hana lé udeb itunyok lé ureuëng ateueh, tetapi juga akan melibatkan ureuëng laén nyang piléh, melibatkan rakyat. Jadi kesalahan di Aceh, meunyoe tabicara kesalahan, adalah kesalahan kolektif. Kesalahan kolektif makna jih meuseu dalam pemilu, ureuëng nyang memilih dan nyang dipilih ikut memberikan andil, salah atau beutôi. Nyan inan teuk jeuet tanilai. Beda dengan sistem kerajaan, dikaderkan, ditunyok. Tetapi cerita Aceh kan berbalik karena Belanda. Kesimpulan jih bahwa efek daripada strategi politik nyang pakai lé Belanda, maka geutanyoe uroe nyoe mengalami lagée nyoe dan hana trok-trok bak tujuan. Maka kiban cara antisipasi jih dengan menggunakan konsep yang sama, yaitu konsep politik. Arti jih geutanyoe Aceh secara internal bék pecah belah, dan gob lawan geutanyoe beupecah belah. Nyan inti jih. Inti jih sehingga troh bak tujuan. Dan uroe nyoe kondisi di Aceh hanjeuet tatuding secara sembarangan ureuëng-ureuëng nyang di Aceh, karena ureuëng nyan mengalami langsung, mengalami langsung ketika geupeugah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ketika geupeugah merdeka mantong, oh bah hana geutu'oh seuôt alasan, ka keunong masalah. Walaupun uroe nyoe, meunyoe lagée kata referendum nyan hana masalah jeuet peugah, karena pemerintah Indonesia pih ka menandatangani hak-hak sipil konvensi politik hukum internasional 2010 yang lalu. Jadi Persoalan jih soe nyang peugah. Dan kan ka lheueh neukalon kiban peristiwa 2019. Watée nyan, sampai lôn tanyong watée nyan bak Mualem, lheueh geupeugah referendum na padub uroe geucabut. Karena até na pertanyaan mungkin han sép jawaban. Jadi jih memang hana sembarangan. Ya, meunan jih hana sembarangan. Hanjeuet keu gura-gura, ya, ketika tapeugah perjuangan, hanjeuet keu gura-gura tentang berani that-that, enteuk, oh, bah nyan ka payah taplueng, kan? Nah, dan perjuangan yang paling efektif jih perjuangan kota. Di seluruh dunia sama jih. Perjuangan kota termasuk salah satu politik. Ya, maka yang paling efektif politik. Dan geutanyoe memang geupeugah lé Allah makhluk politik. Khalifah, ha? Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jadi, maka strategi politik, apa hana peureulée senjata nyoe jih? Hai, peureulée dalam keadaan tertentu, kiban hana peureulée man. Nyan kan nilai tawar, tetapi nyan jih tetap hana trok bak tujuan. Jadi, menurut lôn, kondisi damai di Aceh uroe nyoe tetap harus tajaga, tetapi pola untuk kelanjutan keinginan tanyoe nyoe harus berlanjut dengan bungkusan politik, kemudian penguatan ekonomi, terutama ekonomi masyarakat, dan kemudian pendidikan, pendidikan yang berideologi. Maka watée awai tacuba peugét lagée program beasiswa, sebelum berangkat, ta-briefing, ta-ideologikan dengan sejarah, dengan politik Aceh. Karena bagaimanapun kan selama sejak Indonesia, sejak Aceh lam Indonesia kan kurikulum yang beredar di sikula-sikula nyan kan kurikulum negara. Ha, jadi kurikulum Aceh nyan jih hana maksimum. Maka jih na tugaih geutanyoe mulai dari keluarga masing-masing, rakan-rakan terdekat, nyang keunan jih harus tamulai. Jih meunyoe berbicara perjuangan, hal terbaik adalah duduk jih tahap awal secara tertutup dan hanya terbatas dengan ureuëng-ureuëng khusus yang sép mental. Ka, ilôn bagai lôn peugah lagée nyan ka pengalaman kiban pola ketika organisasi ditutup lé musoh, i menyamar sebagai pejuang jih kan. Alian enteuk banda dupu-dupu ka gob. Jadi, nyan ka tajalani proses nyan berkali-kali. Nyan meunan. Dan Aceh termasuk masyarakat yang mudah disusup. Penyusupan jih lewat pikiran. Lewat pikiran, lewat provokasi, lewat hasutan nyan paling mudah. Jadi, Aceh uroe nyoe lôn kira harus membangun strategi yang melingkar, memperkuat diri, pageue luwa dalam, sehingga watée trok momentum jih atau momentum harus taciptakan, baru jih jeuet talakukan yang paling maksimum. Nah, meunyoe sejauh nyan hana, nyan hana peue cuba, gagal, gagal, enteuk ujong jih menyerah lom, gagal, menyerah lom, berjuang, menyerah lé lom, berjuang, menyerah lé lom, dan nyan ka berkali-kali kan. Ka berkali-kali terjadi di Aceh. Karena menurut lôn hansép energi, hansép energi, kesadaran sosial hana merata, hana i ateueh 70, hana i ateueh 60 persen. Ureuëng-ureuëng nyang na ideologi lam perjuangan selama nyoe kan hana mandum. Bahkan walaupun ka jeuet keu gerilyawan nyang na beudé pun hana mandum terideologi. Sebagian karena faktor-faktor peue tamong, nyan jih kan jeuet tacék. Nah, maka lôn kira na tugaih rayeuk geutanyoe nyan memang menyadarkan ideologi, dan nyan harus terlakukan. Tetapi nyan berhasil juga dengan meminimalkan, dengan tapeudit caci maki, dengan tapeudit fitnah memfitnah, nyan baru jalan. Meuhan jih han jalan. Jadi strategi politik menurut lôn untuk posisi Aceh uroe nyoe dan ke depan adalah yang terbaik strategi politik. Teuntée detail jih teuntée harus taduek. Harus taduek peue nyang harus talakukan, alheuh nyan harus saling mendengar. Ya, harus saling mendengar sampai trok bak keputusan yang paling sehat. Ya, meunan jih. Hana cara laén. Bahkan kamoe jameun teuh menghasilkan referendum nyan kon putusan pribadi lôn sidroe, melalui kongres. Watée nyan kongres referendum nyan 106 boh lembaga. Watée nyan nyang piléh merdeka 10 boh lembaga sagai. Nyang piléh otonomi saboh lembaga, nyang piléh federal dua, nyang teubiet hana setuju Dua boh lembaga, nyang laén mandum piléh referendum, maka menghasilkan referendum. Maka kemudian mudah terjalankan dan dengan konsep dan pemikiran yang sistemik dan berdasarkan teori agama maupun teori ilmu-ilmu dunia yang berlaku dalam hukum humaniter, hukum HAM, dan kondisi sejarah Aceh dari masa ke masa nyang ban. Nyang ban lôn kira. Dan tokoh-tokoh Aceh nyang tanggong mudah dimanfaatkan, pakon? Sabab bunoe keinginan menjadi tokoh. Itawar nyoe, itawar jih, tapi ujong jih dipakai. Dipakai lé gob. Jadi tanyoe bèk sampai bunoe, bèk sampai berjuang keu gob. Meunan maksud lôn, bèk sampai tapeubeudôh si nyoe, tapeubeudôh si jih, enteuk berjuang keu gob. Nyang laba teutap musoh, dikendalikan lé gob. Jadi harus tadesain keudroe teuh. Harus tadesain keudroe teuh dengan hati-hati dan rapi. Termasuk pembangunan Aceh. Dan uroe nyoe dengan pemberlakuan sistem pemerintahan sesuai menurut MoU dan Undang-Undang Pemerintahan Aceh, nyan harus tamaksimalkan. Tetapi nyan juga baru terjadi apabila kekuatan parlemen lokal, DPRA, DPRK maupun pemimpin provinsi, bupati, wali kota sampai gubernur nyan beutôi-beutôi na ideologi, ideologi awal, ideologi membangun Aceh, na keacehan yang tinggi. Hai ladôm keupeue memang ureueng Aceh cit, meuseu ureueng Aceh cit, tetapi hana memiliki paradigma dan ideologi pembangunan Aceh, keacehan yang tinggi. Nyan han terjadi cit pembangunan. Adak jai that péng pih han terjadi. Nyan ban. Dan nyang nama jih dunia nyoe karena baharu, lagèe lôn peugah bunoe, geutanyoe nyang penting inoe meunyoe menurut lôn, persiapkan diri semaksimum mungkin, apapun yang terjadi, tanyoe siap, nyang meunan. Termasuk seandai jih nanggroe nyan, nanggroe Indonesia bubar, bèk sampai ureueng Aceh teutap hana siap. Geutanyoe Aceh teutap hana siap, nyan nyang cukup ngeri tu kan, nyang cukup memalukan. I gob meuseu ka abéh leupah tu, ha. I geutanyoe mantong hana siap. Nyan lagèe kejadian padum-padum boh daerah di bekas Soviet. Chechnya leubeh gèt i ateueh Aceh, tapi jih hana merdeka peunoh cit. Kazakhstan merdeka, Uzbek merdeka. Jadi karena apa kan? Karena ya kesiapan. Karena Chechnya jameun cukup radikal secara berpikir, Chechnya. Sempat disusupi lé berbagai grup, termasuk grup agama, grup Wahabi. Inoe pola-pola di Aceh, até takalon juga lagèe nyan, termasuk penyusupan dalam pola penerapan syariat Islam. Jadi, tergerus kepentingan Aceh jangka panjang nyan dengan dimanfaatkan lé musoh, termasuk pola penerapan agama nyang manfaatkan. Jadi, troh keunan payah tapantau, troh keunan payah tapantau. Jadi, hana mudah. Hana mudah, karena geutanyoe ka udép di sistem era modern. Pulo memang lawét nyoe dengan sosmed yang sangat canggih nyoe, macam utak jih icuci lé gob jarak jauh. Lam utak aneuk-aneuk muda, bahkan ya siapapun lah yang menggunakannya, meunyoe hana siap. Meunyoe hana siap. Nyan kalon kisah ISIS maksudnya. ISIS kan sebagian dipeutamong ureueng lewat online. Lewat online, kemudian menyakini diri, bunuh diri, meureumpok syurga, meureumpok bidadari. Jadi, nyan ketika konsep meujampu agama dengan pemikiran musuh. Meunan cit lam politik, maka jih hanjeuet sekedar tapeugah kan? Lheueh tapeugah, hal nyang ka hana siap tahadapi. Dan hana mandum ureueng jiplueng untuk menghindar dari resiko. Hana mandum ureueng jipeugöt paspor lam siklab-siklab, terbatas nyang jipeugöt. Dan nyan tanyoe ka lheueh taalami. Ka lheueh taalami, dan lôn watèe nyan yue tinggai di Amerika, thôn 2001 lheueh lôn teubiet penjara, yue tinggai idéh, jak sikula, malah watèe nyan lulus lôn di Harvard. Lôn mo watèe nyan lôn lakèe woe tanda tangan lé nam droe anggota Kongres dan nam droe anggota senator. Lôn woe keunoe lom u Aceh. 2 buleuen sagai lôn tem tinggai idéh. Lôn peugah lôn teutap ingin berjuang lom. Troh keunoe idrop lom sampai dibah keudéh u Malang, u Jawa Timur. Jadi, nyan kira-kira resiko yang harus tahadapi apabila ideologi kesadaran hana merata. Maka jih payah tacek, nyoe gabung keu peue, keu gura-gura atau peue keu ulok, kan? Ya, ketika tapeugah perjuangan, maka peulom meusti tajampu ngon saling menyalahkan, nyan ka semakin rapuh jih, semakin memudahkan penyusupan lawan. Ha, jadi inti jih bahwa menurut lôn untuk posisi kondisi Aceh uroe nyoe, strategi politik di tingkat lokal nyan paling gét, meunan cit di luwa, termasuk ureuëng di luwa supply informasi yang beutôi dari lokal nyan menjadi penting, terutama informasi-informasi tentang hak asasi manusia dan lain-lain. Dan sira watée nyan kon hanya berbicara referendum, juga melaporkan sejumlah laporan pelanggaran HAM dari lapangan secara detail, rutin nyan. Dan jeuet neukalon mantong laporan nyan bak Google, meunyoe neu-Google Amnesty International, Human Rights Watch, UN, nyan mandum rata-rata na laporan sira, termasuk Pang KKA, termasuk kasus Bumi Flora, Rumoh Geudong dan lain-lain. Ha, jadi, dan hana pernah taberhenti, bahkan watée lôn uroe nyan wagub, asai ikeue pemerintah pusat tetap tapeugah pelanggaran HAM nyan harus dituntaskan. Karena kenapa? Pakon? Karena keunan na ceulah. Na ceulah. Dan han sép ngon sekedar sejarah riak peugah nyoe nanggroe sinambong, pula maté buktikan hana terbukti. Hana terbukti. Hai, ketika tapeugah nanggroe sinambong, tingkat bendera mantong ka beda ngon kesultanan, kemudian logo nyan juga secara hukum internasional bukti material jih ka kureueng, ka hana valid. Jadi nyan, maka jih setiap perjuangan jih, setiap konsep na kekurangan. Na kekurangan jih. Masa DI na kekurangan, masa berikut jih juga sama. Jadi jih kekurangan nyan keuh nyang harus tatutupi menurut lôn. Maka menurut lôn, penguatan sumber daya manusia, politik, dan ekonomi nyan harus jalan di Aceh. Tetapi nyan akan berjalan dalam kondisi damai. Meunyoe tapicu kerusuhan dan kekerasan baru, nyan lôn kira ya akan tanggong masyarakat di tingkat lokal dan dengan kekuatan geutanyoe uroe nyoe yang hana maksimum. Hana maksimum, termasuk di luwa. Termasuk di luwa. Dan hana tanyoe kekuatan maksimum di luwa. Hana, maka malah lebih terpecah belah, walaupun rakan-rakan di luwa tetap na perhatian, na ideologi ke Aceh, tapi hana kekuatan yang terorganisir yang dapat mempengaruhi misal tokoh-tokoh internasional secara maksimum. Jadi harus rapi that dan harus tapikir secara sistematis dan logik dengan akai sehat. Pat kelebihan dan kekurangan, dan kiban cara harus taatur sesuatu yang leubeh gét. Yang leubeh gét, nyan ban. Dan geutanyoe tasadari, geutanyoe uroe nyoe na dan berperan juga karena uroe awai, nyan juga harus hanjeuet tapeutuwoe. Ha, geutanyoe na karena na ureuëng syik teuh, karena na indatu teuh, meunan cit lam politik. Ha, politik geutanyoe na juga karena na efek dari politik lama. Mulai dari efek politik penjajahan Belanda dan sebagainya, timbul kesadaran watée nyan thon 98 mulai bak mahasiswa, bak aneuk muda, timbullah sampai gerakan pembongkaran HAM, sampai teubiet referendum, sampai kemudian lahé perundingan lom, lahé otonomi, dan kemudian secara internal selama perjalanan MoU lahé lom masalah baru, terutama tuding-menuding dan kegagalan sejumlah pembangunan, khusus jih sejak 2012 sampai uroe nyoe, nyan ban. Jadi nyan kira-kira rakan-rakan pemikiran lôn, dan lôn pikir yang lebih soft, yang lebih strategis, lôn tetap ya menawarkan jih harus taduek tertutup kan. Hana forum, hana meunyoe untuk tapeugah hal-hal yang sangat-sangat confidential, yang sangat strategis, detail supaya bék salah paham, bék bias, bék salah terjemah, harus taduek jih tatelaah, harus taduek berhari-hari malah jih. Nyang meunan, silakan.